عليكم سير كيول عياد ماشا وويلو وعليكم السلام. آه نشكر ذلك. انتهى نوينا بريتو مارشي ازر طيبقي شدو وينا تويسن ساعتي منوات центральная европейский خينتي وين طيتسا ساعتي منوات جوخار غالر سيالا وين طبعا ليرويا سترим ночи махтаю на платформе открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия Цабай Иттолх. Стримюй, там лируя стриманзе на Трамп против Путина, решают ли они судьбу мира. Иште я зина згаска махтаю, ночи махтаю, курёсы пря. Войца его аят машу ойло. Яхрик. سراد دو دالوقس حاويستنا السلام عليكم. عامل محكوي يجري بيجري وكان بوق دبول بو وين دنيا دول حول حاجة دق دولة ودو مودو الحاجو تشاور البوقر بولين توما هي تويدو تشباك تشرينا 91 году был белырыш болом أخت سلطة ползди спречуен чубякарыш. А с 94 года царь болен полномасштабно волцуна дерик эскер шен должен дерик эскер атомное оружие чубякчены. Это с 11 декабря царь болен томбус. Это экспансия волцуна. Экспансия по захвату, значит, военным способом возвращения территории честных государств. Это все на воен хушдар царь лилошдал, царь ладший план и ущер. А царь яздеш дал, наш царь ал контракте, царь с переговор, царь заскш дючдар с воена царь будет царь. Инсан еще وين لاتسو تاع غورجينا اوكرانيا ده مولدافيا مثلا درجة ديال حالات حلف روسيا исторически Россия لا حالات أخو خرطش موش طبعا سألوا открытый харсую царило шер Украины да харсую это цаор дошум дат чубяхкана дом бен отцел цер городаш кусмуш на бая байна инца дучдара дня низен цаор дошдац цар дхул вела ашлилош дара нисдат цала халду украинский дерик халду цер армию цар беш болтом царлат штурма чоа дуньян низем отта низем elçi niso to peyda hundus. O halçya o zolkona şoerter böyle hoş sen çöder işte bu hoşe Amerika'sına osdeşma yarısa. İnskeli prezident Trump o prezident okutsa hüzit şumdu düçler ardo vojdo hoş. Da kır akar latsa vukar latsa duş uşa oluşa حاجوش ورا صلاتشون بالمتحدة همادات جديد سربي استغنى أصلا حيال إحنا سبشينيين خانة ترامب بوتين ساق أمال دوشي الور أما استغنى أمال دين والشو دير حديث ده والشو والو ألم خدات إذا شدع دولين شات عملت تعسيق للغيوه شتوشيو энергетические станции шнеер масанат суча ша чуматох ала эскер сатдин ша но аша дёлда деш дармуда элч Америке су оттош условиус аша цар герз чудайтере цериш хидал хумныш цер территории томбацана герздалар эсса судез аш وجدوا هم جديد صدق تتسجع информационно разведданные шмалу элла Путину. Ну да, إذا شو توش كان شو مطوهت وهاتور جاتسل. أوكرانيس أو موسكو وموسكو هرش شاش تصدش
sana artık şey gezmez yol. Ağoyu sigar serçiyet etibiyat elsanna. O kadar düşler ama işte la إذا سنعاور دا تسويل دغت شو مخت سعدير دو إلا سندحلا والي شوتش خيرو عند президент Зеленский Трамп وتسعس دوتش درا لا تشتري وين سلات شرنا دينا شكور دقان سر هدا عصر دوي أخت كيرن شين كيرن سر هدا عصر دو هذه شعار ما سو ما إيه هذه الخلق هذه توم ست وقت شو Putin. Çulatuşlara veytuna oluşlar ve sagattımda Ukrayner kiyeşay olmuş ve lula do çantan sagattım bu ve. Bula vay olkun vay halkana sagattım kıl diyeşdu vay. Çuna ve öyle yeşdu. Bu hurda hiç Ukrayna seya Amerika seya Rusya lilo çok. Bu da derzer dosa. Çuna vay na hukşumdats bıça Üş setsem diyeser butar Ukrayna diyeser duya dats. Begol da çsamdo войн hadişdir. За dünyada yaşanıyordu международное право. Вот международное право хажд бе цар и хума юхдах цар елдах цар на уступку да цар дюч рез ула Трамп рез ула цутах. Цар территорию Украины, даяла ес, цар уняда Крым, цар нет ес, апордо, Америка, цар дичон, да, что мегадуя дац, цуна я это на обсуждение держу, цуна öyle шусы, Трампс. Трамп ша отсуман да мела шена цуна эту хурбума чоля, мелаш Цуна сативало ачниш сативало гашхубус ам Путина окуте вален куqiyatwa بتعمل بقول قيتوا уже مسيت ايشوت ايشوت عشان كده بوق بشتغل سو düşler solatışlar çarşan öyle yoy deriga kiyeç ağır derzay çuğaç bu şinze otsol çoğu Amerika'na sahavara уступцая чугайшунца латуштар. Веттерцун посолцы гвеча селгандар деношцы гваши бах исахти тицу шлатинцу американский Трамп Уайтен молцун переговорщикуй. И тицуш исахти латин элдучный царс. Исахти. Так шесть диец ишёлша. Футуры латинцус. Ша иштау ша издышен оху лекдо. كين سولدا عشان ديش لو أميل سعوش داخل كردو سيالهم أميل در تام أميل در قان دي دوال سعوش داخل تام ده دي نايت سوق ساعتي حال أردو هذا تسعيس بعد ياتش أخو تسونا وي هودا ديس وي مش نيا على ديس ويجر هودا ديس مش نيا يعني سود دوال وي مسا سجت دو وديشتر وي دديشتر ساهمدو وي أتس حباش بانيقوي ودنيا تلاقشتلا نزم تسا شلخ دنيا توم تراي مировая забялчу тацарти ястал международное право сунцве бин булхбуй постелятве кульнеме почалк отстерве дадолишо шумда цут эдадалч мосу буха велил хумада доле мосу авар юха omba bir hılk da megiş silke megiş humada iş emettik mo yakkaç sut idor do okar düştü vay no khiddo çağır akar izvayna değil doşa askı bu tahumna yatsı içeride din yaltaz sılat ser nah ben ser vay huda diyesu daşa vay buht lahç saburi za tek alvalso vay mahkoşka ve vejirişke yijirişke Arap olça çoğ olça emta olçarga ve buht etsalakta ve diyetstol nizm etsalakta 90-м году диет декларация общенационального чеченского народа султа этиячил конституции султа войн чубахкан чубахкан цара война бин том дюз ve işare behar işedir
ناخنا صات بولشان خاطسا نو إيش دوش دوزه سنداتش شو إز شو بحكنا خن شو بيلغل يحكنا بيازني كيخش دوش دو إيش توي إيش بيش أربوكش ليلن بوكنا يوها داداخ شخص مسؤول يوها شو بوكش ساعات زاد نيش دوتس دو سنده إي بوخ بيروي داداخش وموخ زاد دالاتsa от своим бух буй мой правой бух ой документ dünya лишь документ сауэ тесто дой из дадах gitmege da sut su günah sos die stube mosso da hana belgel kan ihum du we khalq qits hamo belgel tumdat qiyacher düç dolunuşlu we khalq düçol sol del umadat khalq elçot Allah diye от сумонте ha соцсоцяха Вейгер моссу он буйнер моссу управление Вейгер моссу куйгер адокшундуш. Сонде цут эра ишт ихум дойл ха хушша вейцуна дара дагадош амелдер докой тахан Украинсея Трамп се дучдерей Россия дучдерей ихум ношвейн дикхет вейн нилен шайна от ит притчераса лил замшнер гадуша цар вейн мелбей эбей нах цервайн милючил харсу тагна ариор статсио кино шицер ойхлят церцик дюч харса мелдо умду вен дөром кино шицер ёш ос кино шук яцик юк да юк изош ойх болна буй ойстер изош خير ويدلهم دا تصول الشانش вот ебан шеше цацбар шмайбаш ihom shil megadat шеше это фильма кеча yok швольше чик шайн дош да дюдеш салче чик дош сал церкино юк намердеш болнахы цар дючдер у цар хаякшо мостовчу хаякшо политику уц политикина итежне цар эту бешсен умнислотсмах изде мегердат свой темта Зависла аят. Аят со хезион. Так. بيخ مبل هو технические проблемы شوي وين دائما نوقل ويوه تا وي بيخ بولشوم داتشونر وي ستريم يولي شولش دورمش وي انترنت تاين تليفونش توين سنين سيك تليفون تاع ديزك شادك ديتش كل شي بار بروبليم عايا تزويس الدنير خيش واسل وا وبوخت خيشاتسا إيش بس نعم على شولدين ويجورجش إلهتس признанин سنة على لاتشدور وأوكرانيس признание أخيس بتشافتش أسبوع أتصلت وpriznание يريات وأتو أردنيا تخليش يوشم داتشون تسلارشون إيش تمشون واتسار ما دوتش در هدو ألشة مثلا هذا سر كينوش خيش عيوش هنا شو بحكنا وين أم بنوي خلق دشبول موستوي شو دوتش در أسكنوا يق موداتش أس مسلا دوتش على بويلا تر مسهم دوتش دريك تر مش إدال دالش مسو منا مناش بر بيحكي إيش فناتش بو ريليزيون فناتش там إسلامский фундаментиш بو تاخت إيش سيبراتيش بو تاخت أولد إتسر نا حقي بشيء سالتي بو تسر عبوخ يسان أرسشير كورتش دور تسر ihums dus derig kietschau ders doi derig nach tsetsbach ihums duitsa derig dunyan halha awen sen du hal da khudo cer information bol butsar deshbar cer information eto bu wait sen du hal da tsabdo ihudo way pachau cooler pol khiller
dünyada nizam çıkarılır. İmosu doküment şöyle doşudu. Maçkılı, muğkılı dünyada nizam iş değil goyt şöyle doşudu. Vej hılça iş wen şu behken, ser wen tombara, ser meldüstür, harsu, yöl agayta, yuha doküment şöyle doşudu. Sundet subuht evet selekti, o ser evet alarçın, diç sumdatçın. Украинцы держаться до дес, Украине больше от суммы лат деш бу. Так ца кон из это дес я айдл ца деш вот ца дес тоташ айдл худум. Им ждич баш бой. Ца чо гал бөлшүн үш от суммы да. И хома ца агор данисло дош охтахан öttün şöyle leç da dünya bizim ца датчын. Ve yola buhti ve yol paça buhti bol bol na. Царца, а извне президиум правительства ячун тахлачля. Бух больше, ну почал по из бог бодес ишда дес эрдан болна бу царца де юкметик цагуля уйше وقان هم ديس وقان قام تيش بحكن بيتر قلدح كيش هم دوشم دوشمس هم دوشونا دك دور دو كويشان فيتشلر أرض أش إسلام دك دور دو بركوشن Barkalay deresul as away hauser washin dagdo itshun vejeri ash комментарий yazıca ash yazıca as yüşerişun şin qiran bolsa goy tsu yazıcane way TikTok çuayuşun YouTube çuayuşun which stream şu ash комментарий yazıç Oktay Yuşan Telegram kanal Telegram Telegram канал да way президиум официальный канал да юшун сучу валла непосредственно вистрелишушун شين لوچوا تيك خاطر دا يشو آية تنس أتوا بوتينو دويتشه ولا خان برقياس رجالك بوتينو инфраструктура электроинфраструктура туаряче аша Украина луш но цу и цун дехал цаботер цуя что в общем и эскалация цахелита там герсац дадиз Украина да разведданные социю избу да тенс от стириш дадул дел соцербу и там я бахти аят тенс цва инфраструктура ца тукшиш блок пакетов Там соцер бац извойна луштолхум ду соцер Ну, сыцугач бац Крем Путин и том сыцугач бац Цунде ока Трампус дештол амел цуда хошол политику цунац аларчон вай эхкуй шумдац дерик хатса олсар шаш дючдер шенде гадер ишол хоншут атсахомду цар эллер кюртниге Трампс эллер ит омбулинера Россияц нападение на России ит омбулинер Украину алик амел дуцудин отсумногойт шун позиции аларчон имела ишта Путин эгогач валя я измела ишкадвагач валя цуна ухурдац метсуна ишкадвагач валя я церца барт бу эл иш ихумду дерик дунята дючнаха политик шхечара война суна иштмет салачон бушдара вайқият шумдац но хагуч аор дикумдац Und dat gers da del doçumat na asıl deş ser bol ser dühal şa mahkara na esker ara doqç Rusiya ihuma da içex daqita ida diqirdi oqa dünyat melal mosu почалкш почалкши ООН yok международное право це استعلاء الدشار كبشتي يازن سوق يبان بوش سير ديقردو ازده سير ديقردر وين شباحتشنا وين دعلا اش ليوش در خرصو يال هتا خردر تسار دنيرا هتا سار يدا تسدر سلط وين اوتصل نسبن اوتصل حيزة دن اوتصل ودعل دلوش ما سيتش يشي يوها وين اوتصل دش يوها اسقش اتو باقنا هر صوت سيتس ترغوت سيش وين يشباك نو إذا هوقير ديخر دو أخ دنيا تول بتشاقشي أو أونيو
سير مسيرة ديقردو إهما تشق داخ أستي حوس ألسات إحسمدوس أونية международные принципы права народного самоопределения хиер докуюш. Цунде есть охар лилош дархуды альча российс. Ее принцип 75 года юс право, значит, народов, государств о невмешательстве на территорию любой страны снаружи. Бена доза дадах тищац, доз хаду ищаца. Идешь я Путин 91 года, Вен Чубякан, Гурджи Чубякан, Хеча, Берцаца, Боз, Бондиш, залило, что иду. Толом, Уэйцан, Дюхал, Дишли, Шум, Дац. И Вен Бух Буй, Уэйол, Вей Прову основой, Вей документального Хаден, Хумлю, Дунят, Низм Са, Вей Хабен, Бог Цутах, Вей Лякти, из Мец Аларчон, Вен Бух Бац, из Субтаха, Вей Кьес Пачал, Иштвей, европейский почалшка, вое признание, чуть бог бейтлек, событку арбах, лежбу, цацбол, самозванцы, шкибарш букуса, лирш, царь дилош, дар царь социал, мадицал, ешхара, яхак мошкур баця, сох я царь, цана, нагасанна, око, вое дюнет, лил, шумнаха, вое нис, тацадурха. Вое нис, и лил, да цаха, сунде, веха, я политик дация цамха цахунду цаца печ бацш еще исламский фундаментист терес бума оле царвей ирлик штеях ляч буш. Сунде аслан цар худица гурдук война шай эту болч авара чуэрч Трамп уцер цалачон. Йох валгач, один йох валгач, вожаво ох ситуация позиция нисю. Покичто мосо масац мена ахена дошло мос касте ача осен резво чугач Путину. И дохуен гуш аслан. Ах денош гадиез ача ох деношка ох кирна ох баттен гойт дуя ал шекую. Сундеца лил дуя ох Украин цара ханца алту цолох питша шайн дол шумантиера да бухот сабуш да бьоха ох яра нисня исурбу ал хиетсун. Кидара не солдат саларчон, а вождар гурдуэн. И что он думал сам? Баркал, аят, иресур. Аят, хинца и наксанна цели, халга дитсан вай таха шадега цугванда и перемирие хилах. Му хухеритик последствия, что Украина нама цунаца садахкар док садахкар хилду, например. Россия удиет тах ху алхито. Перемирие, хуля, перемирие, тейптейт могли перемирие. Перемирие, вейца махаларцер, приз. 91-м, 92-м, 94-м, 96-м, дис. Йо, дис за перемирие, йо, чё бяхкана, и том бяша, шамасум накапитин, амер, беласкаш, эльча, американ, тхечарки, хумацор, яшкош, атабин, майн, чубах, лилдер. И هم شاين إدل ديقر وقتشاق شو أوني يقير سارة إيشا شاين ديقر قوتش لديس ميتشا إدلا يعطوهم تاع أون يعطوهم تاع قيل международная организация ОБСЕ Европарламент قيداش دقوم أبويش وخارجة سارسا إبوه با سوت أعيوين وقا وقتشاق كل داخل وشة هاخو شو ليلوش دو بوخت سوت أعلات ديس при перемирии хагуч аура украинцы учил перемирие мояльча перемирию обеспечения безопасности. Он кхирам хурбоч перемирие хвес кхат заман кхирама шубахкан конт омбербоч кхирам хоч вен кхирам хурбоч аур перемирие ес алду докарлат. А уйша Ант о атик сатсё кусатсё цалачанца долинер гушмодуэн. Алсу докойцуна хорду. Перемирие хылча окар диснер алла Саудис Аравия диснер так сейчас алла окус бахч интахаш хайра диснер и цаду обеспечение безопасности. Ох перемирие ох боцан хумантаха ох бешбал бартантер тани бохт эту дацадол
أما قطونة أنباشة شبور بألا إمتك نيسير جاتسوي تسار النيسيو حق مسار شان يخدع تقلته يقعد شوي نروي ستير وقال إبرت ببيز آل شوت بيحكن بورش بو مالورا زيلينسكي وقار دوشتر إدو إنيشدو أبيرميري إن سأخشو مدان يخ شبوات أتصن عده مدات إسندو هم دو إتسهلت هم دو وقار دوشتر آواتس مش مشلوخ أصلا epidemijdicerja sana i esker rasks esker nu insam na 30 boca nu 30 dalše gena dalsa society om we kaukazi we nohchuchum digardat cari şey band arme sigayeg No, car pirimiri, yaşlar pirimiri halı sigol çuyatçıl raket çutoriyat elser. Kid xieşamın pirimiri mayatser. no ja bo Latpol damedişkalı eskörüş saltiş isun pirimiri mayatser. evet no ja bo Da, ya da. Amçar yo ham çult ya ekar eller dot car Amerikans eller do обеспечение безопасности. Pirimiri o hundo Sıtsa bin serşen yoha geçtin şey höysen yoha işçubak utta. İşte su biz el dutsa düçler. Am ishulço okar hadüço as hadüço terdats. Burada koyun kar hudirdu. Hu adına Ukrayna serge mella şen teritori şen halu alaç hayret yes alaç kameş dutsa deşler. Dutsa deşler modu elçe اشتغلت عاشة أو حال حياة من التريتوري وستوش территории так миллиор Крым اشتغل أو конституцию яйтаныш хинц о حياة من التريتوري أو حياة من التريتوري дополнительно حتى يحكي من التريتوري он حلاها توكيد خلمج سمك أنت إدالة شو вообще яхет шбат яхет там яхет خلابات إدارك دنيا ديجن لاتش دولشة ياهلو دا ودنيا لات دولشة كتشوفت إلي لوش بورش إيش تندوق أصلا عقول شاور حوالي شو باتشال بريزيدنت ماكرون نو دقيو إدويت إسكار تشدقر دبوش أوكرايني تشدقر دبوش تاقا هينس قميل دينا ماكرون نو سيورا كوريسكي ويسكاش تشداليش خينا زيلينسكي تشمتا أهتن بوتين نو تاقيت وقدات بوش اشتات قميل شدو خيشتات Так, Путин, ну, во-первых, унизительно, Путин и хрехтишь, свободный мяч по Украине, эскер чудалишь, и то Трамбеш, Россия, сиецаешь, лечо Украины, Путин и хрехтишь. Так, и перемирие, цая, эскер, европейский, чудигер до Алхитион, Украина, года миротворч. Бог кариш, гайсш миротворч, бахт бог, потому что чубахтит бог, ну герз до чубахтит, бата эчти ахилит, ну без тяжелого оружия, там туда-сюда, как миротворцы. А вы, как армия, чубох была, типа мы расцениваем их как, короче, законную цель комбатанчества, рассматривать бушаш. Хун ху алхир, дыгардуй европейский эскалит, что ядать. Digmegi. Oha heter ja Amerikü sun sa barta bahne okar huma dir dat alkhiyat sun aslı hum şlilor do okar heja Amerik sa bart bina sun sa bart şey otsuma ta bart khalsh aq okmekter ait salarcha okar sabolcha idüç vos düç gurdo koyn ait 20 миллиардов ахча лошайн педерло вождо Дамахайкин окар Украина, Евросоюзу. Дакайкин кылча. Хинза шангерза кедар вождар йетса кедар этто хурху буцер Украина. Эскылча хинза моха раскш хадешло камерлы. Цуна тишем батса перцо эс атмаду тишем батса. Атну ал ну сона хона ومسارنا وخلق جندو إذا صار تيشم باتس تيشم خليل داتس تيشم مو بقالشة تيش عربة تيش يخبر بوتشة سير دول شو منتهى سير جرز قدر وش مصمم سير سندحتو هما دوشة رس سندحل وقت نتسخلشة إيش شو بوربو متشاول شو بوربو
Идох сон гуштар хазна. Сон Ну, в целом, Эльшуд, шадега иштара, шадолар сурт, Эльш, Эртуам лалур бу алхитон, я самслур бу алхитон. Ну, إذا لاهور باي سمسور باي إذا بديت شنا خندسا إذا داخلور هم على رأسه داخلور قلت داخل جين ده شو مسارنا مرة دل كوردا دنا عامة دل سوت دالو رأس أكا بوتينا إشتغل بوتين شيء عادي بتشعل كيغل موسس أتصنتها على رأس أساس مدينها يتصل سعد ديز يدعوال يسون يقدر ديز يقدر وقت يس خند عمايولت ويبرن خند عيول قدر وصلنا غير شو شين ساجرانتي يس خرجوتسون زلاتشون حقوش درا هذا إشتر أمير دقدش إجيان دحكتشون بتسوليلوشتر ريسورس دقو مويت سار يرجع شان إيكونوميك نوين أصلا перевести دن إمن بوالدش سار حديث سريعة бюджет всей страны почти военный перевести на царь. 45-46 элесюк цаму. Почти 50 царь. 45-46 элхо. Чехни соху мекас алэрцу. И док царь лил. Процентов, да, 45-46? Да. Ну, Рэсхи, духу гейт омба кеслуш. А? Табеет ом, беет аман кеслуш, бу Рэсхи. Да, вся промышленность, все это переводит на военную основу, там только зарабатывают, там только деньги, бюджет туда направляется на все другие нужды, которые есть у них там. Образование, там медицина, сельское, любовь, все подчинено, уменьшено гораздо. Эсгахина, хылчул, церковь, все на войну направлять дешду. Дирекция дахня, дукадер сар, сажем шита, ну дукадоч аур, эскернейт, эминейт, дадерсин ахчар, идучу. Цар лилош дал, хума цар эйла малилду, шамилду, цахуайт цар эйла, шан бюджет кедер лилду цар, шан лур язда еще шлуш. Из Америки, Франции, Германии, исендер дуэльяц, исендер дамадина, хустяна, окар болгар президент Масуда окру. А цер постоянно беждан диктатор был, цар шайну урлилду. И что он дос асам. Баркала, дересур. Бочува, хвет аят. Тогда почему Москва подписывает эти договора, если не соблюдает их и не соблюдали? Она подписывает их для того, чтобы выгодные условия себе создать, передышку сделать, собрать снова, значит, свои силы и где-то проанализировать и увеличить свои ресурсы военные, чтобы снова напасть. Только для этого. Это их тактика, и она не изменилась. Ну, И что? Hinter царь до نوير شانتاجيروات يور غازيتان اشياء اوروبا شارقه قي دير دوتش ما خواتش باش امريكان شخل بو يوخش باش غاز سوسوجي عقاتشلز غاز تخيري سوجير دين دا уже امريكان شي ما خوات باش روش اشتا يوخ دي дуал. Отсюда ху алхитон из искусственно шеш по договоренности дахият алхитон и Курская область украинчия отзрайск шмадицари ишта ше баштабин дин дуал алхитон. Украинцы пейдадо, هم دلع Украинцы شوي كوربوز أوكرانيا عادنا بيدادو تين دلعة
цар идеш хулша إذا شان ساعته اللي يش دوتارس أما إيش دو على ديسر ميت سعنها подписаны документ дат саха сعنها решение саха совместное так это все разговоры только это просто на словах был амел цаду а где эти вот такие условия такие договоренности подписаны она соглашение мои есть ну если а пока если нет на словах был он это все на словах даже на бумаге хотя кехты хотя царахтиш мабац шант эла цалил мек от Путина и Трамп сей потому что Трамп слил что цаларчана ويت أحكي شدات ويا حاجة ساعات أحسن كويت وديتشو ليش لو أمات ساحك أدو عقد ديتشلت أحا ليش ده هندو صورت أحتها قان أمال ده دو تام ده نقول شو يلا إيجو قان وش ده تديس هندو شو حال سيقولوا ياتشو ركيت شو ياترياتشا نو أش إذا دي جرزة ملو هلو разведный дан شو إيه ملو لهته по пехоте, кидер, танки, кирс, вож, массума, том сецошмац. Фактически война продолжается, и он будет отдычать, да? Аслан. Ясно. Баркал, айдери суд. Видели, орвай активный комментариеш, вопросы дала, чарки, чара, вистрил, майе, висцольш. В мире в основном правит римское право, но тем не менее у римлян была поговорка, что позволено Юпитеру, не позволено быку. Так, аят? Ну, это такие высказывания традиционные. Но на самом деле это с каких пор с Римской империи Муадаля, римское право или какое в мире есть, согласно этому праву мы действовали и создали свое государство, так? Вы почал, вы хулин почал в рамках этого права. Да. А вы хулин хоче и почал, вы хилча, вы обвинят лет школаха, кьет шелдес, постоянно в курсе халдес, политический уровень высокий, легко лезвый. Мы дам алло чухи амерш деш сасбаш вацадан почал вы почал ишяц из ямарт барсигер акмш сигер лилош дар хаш до вы бусет почал пол ез вы муна амерш деш шна бхуза ра ишна шуна охурдат халк бусет почал мы маса олш да до бусет почал мечаю альша осмахка бусет на балах. Сега бусет на братья бусет почал кугец. А бусет почал вой религиозный яцвой почал. Вой религия государственной структуры. Юх яняца она цана яняц. Нигде никакой нету. Вой язденду конституция. Ислам является государственной религией, как официальная религия. 99% ночи бусер был день, так? А işte яздина из-за Исандалгума европейский доку почавшо официальное государство религии шайниш, там протестанство, там католизм, кир, вожер эльбы, даже вот это православное в Греции, хеча. А это вот из дуэль цараха еще система управления в рамках современного международного права. Цунде изаха одезвен, и хум шдичеш был на мы царах теш мигадач. Волк иш душун. Вой конституция. Дара кидар вой дичу дуцунаха хахтер шудаля. Отдельно цунах амялдойла и вой дерига мухола чакдака. Оц вой киетшл дез джима уока эйнвара мосу оцунах киетшл дез вой. Вой эха дел веста ملتا سوتس دين آتي عن وإيشول قداتنا وملش إيش داستس دلا دول دلا سات أصلا تهودو ومودو على إيش كتوع خل ديزوي وين غوك إيش سيتس داتشن وين متخ أميرش داتش وين إقول وين هم دوي وين شو ده عشان لوش أور داديزو غش بالنا بوي وين ماستر وين تديش بالنا صار دادل الشياتشن يوم غوك إيش دوشنا مستي أصلاً Barkalai, der is ayat oqas eins olq
религии отделена от государства, дин ишду оле, так, демократия бога, форма управления государством, в первую очередь. Но, например, Германия, Кирандина, цахум юх согуль, тюкнаш буабеш согуль. Заправка шуль, тигахуль, тюкнаш буабеш. Китана мехте буабеш. Из-за что воскресенье лердер дупред. Израиля шаббату, на дойзвань субботу, илардоца демократические государства шуюш, масанаш Германия, кузамок, вот мас бахканчах, церковь шу, джимя яки, там тайп пашается, отлетениус. Саат ханина нокалу еши, саума дат, цуналец, але это что вы бусал бхилара, вы из-за дитилица диза, что цац волчает. Вы Эрскин дедерх выходной день, صح? Да, иштхил диешдуй, он дал. Пятница, суббота, дервойнек. Пятница, суббота, астах, цай, ой, юдах каншхена. Сана остуэда, сюй. Ажа, и суббот, дислок, га, керстнац, деш, суббота, воскресенье, хуль выходной. Ой, деш, пятница, суббота. А у коэдер, ой, шаберш, жукти мобар, и дин дюйч хилаш. Иштац, дилар, самодалар, хулер, алерца. Işte umşdüç na qiyetreç şay pastiç dareç duqwa quzwan da dolumna. Да. Net ayet o Europa dol hawlalata is gduut weishmo duqwa umşdüt no haradita no et aqa Europa dol hawlada latinsa o duqquza qozla da qoma Europa duway. Активный дат, ну татбеш бел боч наха буду ко хабахан хуза там агенча бу, ну бел боч наха бу. Вознеясан дух, ну по силу разных обстоятельств bis تقولش تحقيقات حقيقي وش وهم ديتا ديز политические подкованные خلال ديز ситуации يوزيز تار يوزي تغير شو وش سنبوناخ دوش بيش تاتسومش ياجيش بيش تاخ مو سويت دارا حقيقة بير برا وزعبول محكر شنا كنت شنا ملاديو شنا بقي شنا وي мух держаться до дис. Худа дис вора мушавол волча, чтобы гражданское общество вой аскшан лоуз да ахтре дочь. Мадар эльч дуй лоуз деш мадуй цаша. Это бальч. Башка. Ну, цунадер вейдух дүйчду, дүйцах эзгду за хор хусум чаха мнахан шаш минушбу мичерду вой хилбал бала дис. والسبريع ده عن أداخن شلتها ويديش قداس قيشر مسار جرنا سيجا ولات إنه عاس بدويسر دوش هما دويسر ده قزح أربل حبيح كان بوناح بوي هشكو أرعى يدرجة يشتوات قيشر يولدينا تعدر يقصق وش خات سهوش بو إشتو تان دوش ساعة سكوات نجحت على الإنترنت شقية شاخلشنا صار تاتيو فيديوش يوخي فيديوش وي خلق بيحكي شيء وي محك بيحكي بشيء عاسق نيسخل أرتوت أمس عن كنش كيوخوش قدر دش إليوش صار إليوش خو أرح برشة مو يغلق مو دخوش بات ساتس برشة وين برشة وي مو تخوش بات وجه ساتس برشة غير موتا غاس متصهوش بو سنده أتسمنتها شوربر بوش يعني موت بوتشلتش دوش دل حال ديس وإذا ديتا شقيتم تسبوعة صار إمسو مديت ديلا قلدير دغلقا ويرتسن سنده كيكي نعموي إش موخ متشا هو دل أتسام خا دي شاش ميلوش دو شاش قز موخ قاتشا هو باهندو وين إلات هو يا إستوري وموخ خديس أس هو أقدر كيجي ناحية وشجع حدوش در مسارة أولش در ويبصر بدو قدر دو وي تسول قنتها بصر بلات وجدات أول دات ومحكا اسماء الله إشدو وي زكوا ساقيتش تاع مصر إشدو أما ويبصر بخلارية إذا دوتش وجدر كنت إيش دات إسكيست بو كيب كوبر كيست بو دوتش بو أميش ضيعة ودنيا تلاش نزم تسا وين دعدخ تسا متجاتس داوت متجاتس
بور أدينا الشاشة تاعت اور مت أوت مج ملا داقهموه ولا يخلق عدلهم دو إزجاء قرشو تار تاع شاية وود تاع يقولوا إيش بقول نوحتشنا قيت شارنا شاي تاع زكريتشين مخلوق يشر هو قارا قيت شارع أوين غادي что мы законопослушный дуэла ويش بالخ ديشش дуэла так تسهدول شو من سجت ديش дуэла تندي كيجي نحبوي كيجي برش ايش كاتشش تول تاجم كيجي برش بوقي برش وتسمنا öyle يز çürçere dolşluğum diz diz dina naderdus halts ahlaçlı halvayn guştu tsiger qiyeç av düşmadı mosuma qiyeç av düştü hunda aç et ahlaçlı hum düşleri из управления шер Москвою ve моста o tsiga управление шер tsikügel aşbaş tsa huma tser dül yat deyt tsa da deyt dat sandaliç şey no doç avort tser no dara hudu elçe وخلق أن كيتم خلر وين إلاش حل موه دخل ودينا ليلنا وخاصة تسعة ونيس ده تسعة ديش دو أما خاصة دقيقتر إتار قيت سدا تسعة موه دو تسعة совсем يول مرزا دوق قيت أو ديت أدوس دو حل إيش دات ومحكنا تسعة وربق يوت شها شان بق يوت شها دنيا دون نيزن تسعة يسويت سيز يوحشل تاع أتسيق إيرا سونيزم تاع أتسيق إيرا دول وي بتشاو قيلر بتشاو مو قيلر يالشا وي سيازتنا وي كونستيتوتي ياتس دريغا دنيا دولش اور بوخ بوت سون تاع حاجه ندير يدين شول تاعها is ويل شول تاع قول الروسي فيدراسيون روسي اوشو is وي ين شوي ما بتشاو قيلن شول تاع قول يل سيولر يقول ينشل تاع подписать دينشل تاع يدكمش تشان دو دالتارا يو تاع ديمقراط شورد الله يقامر ديش برش امريكا يوروبا تاع امز داخ تاع تاع переворотنا декабре октябре 93-го года ша Верховный Совет ёхи танкаш мосшу я расстрелять ялх из стагви вина и айдел шайк كوج حقلاتse sig yolşul konstitusiya da yakın os konstitusiya mettaha ki konstitusiya yazın da os konstitusiya yazın o konstitusiya şey sa'bo oyoçul evet konstitusiya yeyiş по нормы тeyatçı çuyuk ve mohk şey yok bu da yazmışlar ser is doyel yatser ser dinner hudu el şwayna ser mesela Amerika şey yok yo elçi Fransa ونعدل كتاش يعني يو عشان هم درس سبروي точки зрения войдинер ويتسارس دокумент подписать дин дат ويتسارس اور дить сума дат ويتسو يقضوا وواي подчалкер моссу структуры министерство президент парламент орган местного самоуправления так удар за разного рода значит другие моссу структуры ищёшь وين بوخ بش وين армик يش كيتش хаздика да экономические программы ёш стройка юлин хаздик положение да юлин ярвай да юлин юа чубяхкана шай бо оёча юк яздина тхаю территория тхаю да языч шмацоли территория иш тхашует йилошур огар дыса огар чубяхкана айда захватить дин кыдын бадат шумус захватить один айдол и совет зам ёлшхена цугеннаха цу и общенациональный съезд чеченского народа провести и на 25-го, то есть 23 по 25 ноября. Дирик дюнетер хабяхкин векаш бош ночи. Дирик дюнетер. Начиная Америки, Ближнего Востока, совсем хабяхкин ночи был. Цигат и это документ до ووي هدينا دون نزم تسا ويبتشع قول شيء شول تاعها يبتشع قول شيء شول تاعها وهو بتشع كا دريجة بريزيدنت برلمان اسماء المصمم دنيا دون نزم تسا دنيا نبلوداتش مش ويبتشع كولر يقولن شول تاعها آخر هذا أسيوش شول سويت سيوزو إذا يوخ يا تون دحل بال يلتسن يش دحل بال
Paçal döl böl Sovet Soyuz yok irser. İser yok içe, iser paçal yok içe. Et moment iqatçol daha şu yok bayal paçal. От Совет Союз мелиал мосу законы, все законы цер конституция. Тап даял все их не қиясыш. Отсюда в 12 марта 92 года уже и почал даял что да. Вы халк бин сацми хажена субохте дана вай парламентса конституция суверенного и независимого демократического государства. А здесь что да, вы шолош дина, здесь что да 92 году 12 марта. Гуржи почал, хоть президенту Верховного Совету, вы почал признавать пешельцы и документ должен. Султ ага из-за них дать из харста алдарик дюня та венду адуат сум дюал дуча и Россия уже хитил России демократический хургише ал хайош за диктаторский режим да отени доли на Ельцин. Султ ага всегда итен был и Путин хибарсер хабякин был инах вот Ельцин хабаш был не хабаш сабош буш. Царь вейс вилошдер нис суяц. Вейсар тет омбагач дацер чен чубахана цар лет дацер. Хор вей чумасыз бо вей хашто вей бехкедо ол вей чуборш. Мосуман авей бехкедо. Шайтин наш was хидер деш ацар динс оли. Алло. Удоса 17 июля 99 года и раскавен чубахен он беш хабош бар хал теркстер цикачста теркит хати бахен хал докны бөл вен киен чуях бом чуяттыш. И 17 июля 99 года царь Владимир. А Басаев Шамильши отряд царь добровольческий дагестанец антихар Дагестанч дакайкин церцац был нах дил тона наус диал ерчик чубахча и бахан дахтен Басаев цигвахан эла вой Россия телет эла и дерик дунят и хом дуч и дуч леш бушинза и бадац и бацахалара вой документ ду цута цухает и ятцал документ постановление парламента решение мосума должно а царь харсу лиоловец алрецо султаха 92 году Чубяхтырш, так в 94-м 26 ноября Чубяхтырш, султан в 95-м году до 96-го конца года Чубяхтырш, от Чубяхче выехал у Ешебен Арбехрш. Царь от хаш ардөлер из вождый царь. Иш ар мо бер бувайн масар намахай шаш ар хун болш буш. Иш ар бөлер выехал у أربعة ودرج خلق أتن جمع وقعت أتن سحنا öyle سحن عاش دق أتن ماشي ناقص دشة يش بن أربعة هرش سلطة قد شرع سو داترز كزغ حجم положение إيش جو وين جو بنت سحنا أور دنيا وين تدوش ريت دوي درج دنيا صوت بلطيسكي بتشات ساتنا وان شينا يوق بأجرمنا أنجارشير وي خلقنا ومحكنا إذا ريتش إذا гуманитарная помощь. И что цаяш, и блокирует лячше, и царь вот спочалш. Раз шайк халуосял. А звейн ахшер вейн хат цаяш, вы блокирует иш лятерш. Султан Асмаалер 17 июля 99 года Чубяхкан. Царь и том дабула бин, и том була бина, так цу хумана баса бяхки бина, и двой خيوي ريتسنا يا ريسورس يوتشي عال شو يوتشوي بي الناح بولش خلق بنا املوي بولش وبتبولي партизанский он битсабитса дольше до 2005-2007 года حدير отсылцан дюалдал ишт حدير هم دوشنا ويت يوتشر خاصو يوشون همي مخكوي همي يجري ويجري كيجناخ شون هاديش نشون يرهم Аш надо деш, думдушун вей мохка парат бахт без и цар вей мох парат бахтен вей юха вей дол вей ötten дол эдал дуй и да отту дес
Цаахи айдл отторды вож отторды шайыз болна исти битмегер болш батшын. Куара боляча исти битмегер болш батшын. İşte saat 3'lere, hadaşlara, o zaman mastahçam peyda dalılmış, da duka bolçar, 3, o kadar saat 3'ler saat bolçar. İştumdu, şun haet da 3 as, yapılacağın iştiyor, zamna havay, o danis del çolta, ben dünya yol paçalkışsa, kıyaçarsa, maso dünyatlı paçalsa, barta bolşa, ve mokta diye baş adam, aş daha diyeş doy. İştumdu, tsalarçın aslan. بركل ديريسو Mesela ودا era bol naga قصات بول ناga دوت تمغقي توامبا بيزي هري وجي بوشتا قزاوي بيجنشدو قزاوي قزر نظام لردا ديشدو цуналят хуэдера насильственный силовой военный путь тизвая политический правовой путь тизвая قزابولنا ويس يشرا وحدا ديشتر هو يالشا ارح ويدرسدي ارح ويبتشاق مع عدل سونس بوخبت سونس يو شا بريزيديوم правительство черею قيات ساعة ويش مسو самозванцы от сумонта иш до ацутяца утуше шахумш дисгаш лишбу نجحنا شاش أبشيس أرجنزات قدر دلوا عادل صدقهما هرنيس ده هر خارس ده قدر تسوى هون يوش داس بوش أمير ديش لغة صار ديس الخارسو يو أقا ويا ديشتر политик مو يالشة وبريзнание خليس حال خليولا почапший допустим балтийский почапш 50 с лишним лет лятныш أما ох дунят дол низм ца дол хумды 48 года раньше цара признаваться даже кеш почалкыш и балтийский почалкши кеш это пример масла дицас и цар дол ба ою цар ба ою иш парат яхтиес эла Совет Союз иш бо ехер иш мо ехер йохер яцер нагасан dünya donizmsa iş priznatin цахалире и почалш. Сунден венч о аршо хлеш вен сагат деш фуд ачо ара мой болха да багит хич почалкышка вея признание ей таидл ара ду ок айдл бухт алач ду dünya حقيلن ду орш. إذا دعديش يبوغ تسبويش كو أرى حبيح مو أسبويش مولناخ سن دعلو يش سن كوكتيش لاتشبو إشتشنا كوكتيش لاتشبو أما سنها وين ظلم خل أو موستوشن بيد خل حيثل любой документ حيث أسبويش مولناخ يسل документ حيث موسو دقاقدرش موسو أولدات 95% موستوشن بيد عدالشمده Суды, я киетиш цагаларду и политический уровень цагаларду, я, значит, мой раскш пойда болбарду, отчина. Так, и мосарна, дуня то киеш подчалшна, эдасы политический гушмаду, чундеве этсан бухт яллах диез дена, иш и хума хилдиез, ويتسا دان سيكر متك حالات أمبر بعضات сондат сальче, дерек дуньяно Российская Федерация, Россия, признавать ее в тех границах, которые она есть. А сюда Чеченская республика составив России до Арду. Это не издать из Харсду, да, год есть почал, признавать еще, дуня был собой, так кана, хия дуня хишло, а бог боч дусвей. А вот по халкшдуй, допустим, Кавказе дальше, а по Волге дальше, выше, а Дальнего Востока, халкшдуй, цер и хум дат свой сын. Цер бог ою, но цер и сын хум дат, и сын дол хума вейдин чавар, и хум на чех пол бьешь, буше халк о съезд на почалку или на суверенитет дакайкен, кидар, и масума чех дол бьешь буш. Цер чех был бац, они на одном уровне. А он волка цера адаритратша, цара тердагаш, лишь боку арбюлиш, вебаш цацбарша, аж белга, Россия радвали тёши, а кукши ардеш лишь бу цацбарш. Вы шо не ардеш лишь бу,
Oznahana yerhudu muhdu ve piyetite yerhudu elde alet. Şunda asliçlere söz bolna asliçlere. İştum duqer aslan. Ve bekmel ve emet atik tsada o tuna o kurda tsalarçı. Emet. Ve o muhul beselçe о политической правовой аур, признание и на печь почалкаться и Балтийский почал шмуер мог освободить и восстановить. И что восстановить, и надо дешь, давай. И бол бой бабиш, и вы цебей тратиш, вы питем тюсуш, та айдл да ца ахила да охки почал кулури, вот кида дирду, вожда дирду, практиратарат отторгю, вогоняд, имарат Кавказ отторгю, и амешвает, и дюти. Войца алмана пойдет доцы, вен айдл доцы политические знания, йоцы хурду, вен и дюцуш, вен и алгач, лятче, дерик о, дунята, вен дюал болбеш, раска бу, оз раска на ослеше, аз буш был, цац был, воих был на ост, вен ома хабил на ост, отсум на воих тиет дис. Иштум душум, аслан. Barkal dēļ un ājat selan, tā tekst ir sits sobardīlaši. Агичаны. Все, ведь собардīlājat. Сейчас я найду. Новая газета, аяда, текстер, чуидлен. Бас хапурбан зивишелери гайскы махтаю. Еша. Хар текста ша канал тясс хуюар новой газеты сайт тясун карца и полный текст, только название бицакари архив, что масана гайлях текст. Но название Исантига, беда сегодня, россияне сегодня, им не хочется знать правду. Амелдукуза, ишти заголовок, Исан кицаумада, вот, и то от 26 августа есть статья, просто подробно дают, я тут даже шряд история, дюсердол, что был, что подтверждение. Это любой человек проверит, да еще ишерилш. Тил ишерилш. Шин лучше. Гара 26-й траялолч марта шезер трай шолох шара в 2002 году 26 марта эрия статья юр новой газете. Но сейчас сайт тяга и шайга язин заголовок шайга улчу, а это ич сакарёхон статья юй полная статья. Ну, из-за 25-го из заголовок шучуидленца информацию. Ну, к основному тексту информации. Война, которую проиграли все, бог куда. Ахмед Закаев. Беда россиян сегодня, им не хочется знать правду. Принц Камел Дешкин интервью Юрию Щекочихину. Вас упрекают, бог Щекочихину, все время, что Масхадов не может сесть с Кадыровым за стол переговоров. Закаев жёпло. Да, не сядем. Мы с ним за стол переговоров. Зачем садиться за стол переговоров с человеком, который пытается с ним о чем-то договариваться, когда у него есть хозяин? Я знаю, у вас была достигнута договоренность с Казанцевым, бог Щекочихину. Не обнародовать до поры до времени детали ваших переговоров. Но об этом, мне кажется, сказать необходимо. Чеченская сторона выдвинула идею прямого президентского правления в Чечне, то есть правления личного представителя Владимира Путина. Чеченской стороны, Закаев, переговор, но Закаев бог. Об этом, я думаю, сказать необходимо. Прямое президентское правление необходимо хотя бы на этот
сегодняшний период, когда в Чечне не действуют никакие законы, ни российские, ни международные, только беспредел. То есть российский, путинский прямое правление Закаев, мы, кстати, интересовались, Закаев, кто же отвечает сегодня за все. Если Россия считает, что на территории Чечни проживают ее граждане, и что Чечня часть федерации, то необходимо, чтобы был хоть какой-то контроль со стороны центра, чтобы было известно, кто конкретно несет ответственность за все происходящее там. Вот такого человека сегодня просто нет. Но есть же Путин, Бог закаивается. Auch интервью, что с точки зрения международного права, политики, морали, измена чеченским государственным интересам, стопроцентно прямое правление и ради Бож. Таңалеч дина Закаев ша нохши оман сагахте шу нохши ом балбул шуша бош дилшу шиэзер трэко шуал шиэзер шоллах шараха цуэн диндаха прямое правление луш Казанцевичи переговорщиш хардештол камелла цу Лихтенштейн одежду шикачихини цены уже после этого. Ишти представлять деша, ой хабош бу инах цухен дюн даха, ой россиец ту бош тахтинц. Эйс лилеш бу болт я. Ты дам гульхсун, инц ассахум лил до, со радикальный представить твой, со цагунак представить твоя, кибол нохчи, кичарца, камил штабюло. Ахтяц до и камил шуха, дальше ас жестко, грубо дальше, так ультимативно дальше, из самих ne mostachun tsato aqtan wishwek shein wishwek roxtan dat ish tulqi ayat aqins ash rüks dolqa ash besh boltwama информационно-политический беш болтвама из-за дойш хулк отна иш хамел дешхач. Ну ладно, так, прямое президентское правление и федерал шбюцкар, и что до и все это время войух дата давит. Дунянчат ах запад хож запад анго и что дой швайгинаци деша дуэн та западу ол цена расхш башт баля. Ну ладно, так, хош адабитан окунцар адекватно, окун россиец хилля, ночи правительству, ночи министр культуры биться хилля, сегодня министр убошью, леллаву, план большайна. Natuurlijk hezen nu. Zundel ist lilder ayat док зи дуквайца динек дуй ой омна ой пачалкна за все это время дунян халга ой повест кинсан инстаган дуко ресурс ёж васки ела ресурс шейтанар ела инах роша бече фактически царь юоёки волна направление, чтобы зрасшан халга ой башта бац ой та расхила лушду та истагоит кайрой иштули аят иштуис ху алхитон. Ну, а зачитать Диндон Гумдуй – это открытое предательство. Интерес народа, он олдо с ала с диса. Нам прямое привет Путина нужно. Он ухмадаться дить. Сега Лихтенштейне бан, сега царь подписать документы, сул халка Женеве подписать индера. От султеха Копенгаген царь подписать резолюции ой составив России до Элью. Суд хадош до царь ясал документы в Копенгаген в 2002 году в октябре-ноябре дармецунс, да, иец. Исан до хум шлил до окар алецо. Окар ахцарл ахцабуш сатсум шлило ачхибашбу. Ища зармел дадвишлер хадвишлер мегер дат алча сома шладо гачбат сайшайн иден дол хума охвен халху президент Жагар Дудай олах отрабатывает изме дойл дат отрабат дештел хумдус. А цер идис солдат из доч докум что цар дучлерей цар лахтошлерей цар легитимно ошо ол президент той Док Умаров.
в 2007 году из президент ош давала оч давал дагах доч يعني حالت متى والديجيتال هم شيء إيش سنة دا شوتيس حاتيس سنة إذا وقت وتسو بول مليار أخش يتسأل إزلي لتسأل ومو وقت ميشر وهودو مودو إذا حديث شو ما دات لكن تعبتم تشو تعدين متشمسو إيش كرزع بالبوت سوهنا ونح راح جوا عوقو دين هما داتر إز حال دونا هيت سوهنا على صدولا والشينا شو حال دونا ديستل سات سونشدر وتسومشدر إدرك حقيقة أخو إز دينر هر بيحكيو هو أتصل أخش حقيقة يعني سولت سو أخش إتس دوتيل بوش ديلر سول حالها تحت مدر الشة قبل سول جان إجر بعض نيس ده سنخ ده الشهور ده الشة إز إغمال دولن إبتن تسن تعبوه بوتشة شاش президент что شاش парламент решение тиется ша уже цо халвехтен ел Сараляпов глава государства волшен документ тиец так гара премьер-министр я тиец свой мой почал йоц должен свой должен премьер-министр должность мой президент называть здесь и умадена из-за تعبوختي دا يلا إشت تود حوش وانزس حوش دوال مليل ديس سس ديس يعني سس شوات يهمش ديش بقرش أحكا إيش ليل شلشة إز داديش دكومنت دوي صلح صار ليختنشتاين إذا لا صلح على جنيف شويساريا دين صار صلح كوبنهاجن دين صار دكومنت دوش دو إسح جوش دو تسالين جوش دو أختار وين أخا سوهم سجت سجت ديشم خردو تسار سجت أخوهم تحكي أو خدير دو تخمو بالبو وتسار دي سان يش دو مولا أعياد يش إز حكم وغير شواتس وحكم وغير شواتس يحكم سونا هو بيت بولا إموه دو هو شو إز ميل خلدو دعدا ليلو ميل خلدو نما تسحق على شويسة صديق دوس الدال حلقة نعم حلقة هردوش دو حل إيش دوشون إيه مليل شو دعال نجاسن ويقولك أرع دول правительство وعادل ويقول له بتشال признать يوتي ويأستع ويأرع بوي تقوم تبيش برتاح دديشون دس آخر يلش در على ونادي там собрались съезд от имени чеченского народа, то Закаев собирает, от имени чеченского, то другие собирают. И ушли до. А в этих гуртор, набыл войнахтик. А все кол хонцевит, сумовахня, ассоциация, волшон могул. Царь дючдер, хераду, хархун лил до, аж нахатл царь гач. Царь чин дахат швац. Эс открыто да царь, лилждер, харстуэл. Эс даца эльче. Ос документ, должно и мосума. И документ هردوشن مليل ديسار يوشليل دو царь царь за 11 هما царь лахтош هما Украине عليش буш алло вед вош милла валяцик та иностранец вала кец хана бетлош ох там встречер ухаш встречер вож дер кедер встреча ма армена моснаё Европарламент Совет Европы кечна ООН хадаваче а паспорт мосома гайтен чуйцу эч хачут любой стек дачут парца дачут алло легкая трибун алло зал чуцу стик наблюдать и масарна да еще шунду иштумду вай цацмашна кеч дац вай дайт яца есть документ дац вай пачалкан вай адли бухи болнах дхал бош беш болнах буй еще вай пачалкан цбац вай хал цбал бош бац نجاسنا الله دنيا تملدل هم دوتس شمتش دوتس هم شوين خوش دو دوتس شلشة تحت شنو تعبوه بال هم شو مديس هرخاش دوشن ميجر داتس علشة شون ريز باتس ريز مو خل إيش عنهم قيت شو ما تقولش ليل شلش
يتلبل إليل شوش إيش تمش دو غير سو أصلا أتسونا ويديش درا خيجين داخنا سارجا هيوه دول ميجر داتشن ألربي هما داتس أخي سار ليلوش درا بوخ بيل نحسنا وموستو تشمبيدا ليلوش سن نحول بيخ باس كي نيخت بيخ باس إيش كيتش بوتسن بوك ناخا وتسوم تحت إيش بوتسن تيرا بيخ باس نو كيتش بولنا بو أوقن إدلي كيتش على بولنا بو هنزا بوك راح كيتشنا إيش أنا قيلا بلسا هم تصور إيش بو ساتبرش هندوش إيش هدول دوائلش حاجوش ورش هاشاس خان دي دو ورش دي دوش إيش نحبو تويس بولنا ساتبرش ملا هل ساتمتي بانا لاتس قدر دين شونش يوش نحبو أتسومن تاوا حدا عشان هم دوي والدنيا تقول نزم تسا والبتشا كتير سول نزم تسا كنش تسا والبريزناني يشوت أهوى هدور سالشة صلاتشون قنيع بات تأمت ويتسا صلار هم دير ده أشبه دات تأم وين بيس تأم موه بعامدل ديس إذا ريك تهان سوري من جيرز موه دو عامو ديس نو صلاتشون أتسومتها بول بيش شي فتشالق شي عادل خلقو تلاس بول ستسم بويت سوت اعلات بيس إش سلاتي قان سان هو دير دوت سا قيشار سان هو حوزة دين سير كوش باكا قيشار كوش باكا على دينس دا قيشار دو وجدا آل إحداث سان بوخت إلات ديس سان بوخت إتسلاتش هو ألسو نغا دين دولتين وإتسلات وبوخت إعلات ديس وي إش تمدوشو أصلا ديري سول آيات نسبوع مثلا خوي ديس بعدك آخر ديز آيات أتصل دق ريسورس أتصل دق إنورماتسيون نبوال با داجي أوكرانيا عمول ويدبر والش دا يشتر سيرش داغا ناخت عامته هيتسان ناغن بويزش اندالش قام حيوتسر دقو ريت خرج يوتشوتر دوتسر نو حكم تقول سير ناخت سانت أحسن وتر أملوي ما باتسي تقول أملوي برشان يقبحت أم بيش كده دش بوش نتصحهم دوت سير غالط هدو ألش ويبتشالقنا ريز بوتش مش دوتسر ويقولش بتشالقن صبوهنا تخوشي تشانس ريسبول إيش كيريو أول دا تشيشان ميشا عادل ميل دا داستان دا عادل دا تسعة واتسو دا صنع وقولي عادل سان يزعيش يبوغ بيئل ديريك دنيا تاعتي يصل دكم يشلوش أرح ويبوغ بيشدو وبريزيديوم правительству цюх эра сохал председатель парламент шарах латнму تحصل تحت парламент بوغ بنو قوزة أش بوغ بيئل حار يال سوق كبرش حار بول بوغ بيشبو تحسبش يوه بولا شان بو أويوت شهر ديبوتاش بو إل شتات باش بيس سيرج سيو أسألاتشون هو شو مسألة إيش أتسان إهابل إنس أز بيش بول بوي سيرتا سير إتو باتش ليشمو يقيتش بيتسع يقيتش بلا شنا أور بوخ بها إز مقداس ودي أخر نج أس مقداس وق مقداس أول المدات ويديش لهم ومقداس ويخلق و تيت ستسم بيت سوت يدعدول مقداس إز متساعس مقداس هوكو مقداس مقداس وق مقداس شنا قلت سهول هنسا مغول ألشة إذا زكونا послушно он низм лардошол нах бациш ол так ويخ от закона послушных лдес ос бохте ой почалка арахки признание ше ой цашл дес ой бахцахл бес охар вол сокар бош сокар шоза керт сер конференц кеча вахнирсо вах сарсига дүйчлөр салаттошлары цаор венизм снор шум дацер шум Zult كده عشان تهورش دوتشا دوت سمش ديسا غيستر تاس ديتشا تاس ديتشا وجا بيت يسبوت شوم دولا وشا خلق دا اولشا ناه دا اولش سرجا يخدولا اولش اسها ايش بوزيسيو تمت سوي تيغا از وش در بعدات ام موه هند عامو بيس موه بخابيس اسمع اما
emet ve adam siget alarçın izler de var derdi ağları iza o mosloçon peydahdu. Şu bu bekne ha esma ağır plan yoşu. Допустим, мела ца провокация, чуется, диц. Цар туан цигайол и ракетчин дукью шачу иттена, кове вушвар вини хелквешвар хелквин да яқына, югой мелвиснера сибрях киешна, قطع юг борбот, за ардан, да бойтер бошму, ويخ اندحل مدات هم دات الشا ويخلق دوتسار نقدر ويأبغري نخدو ويسيقع أشدول دي قبع إزر شو دو ويش وين جونا برصاص برشت إبيح كان بوتسيجر بعش الضلع قبع شو دي شو قبع شو ضلع أوي أبرجين شو ويسيجر هذا سير سيجر إيش ما دات سان غاي سير شان هم دوتسير وين موح بوس هت دون ها أتسيج إبيح بول صاص بول نحوي سير قيش محكا شان بتشاقشيو شان بتشاقشيو قيش محكا شان بتشاقش وين ياتس سندي وين محكا سوتير وين بوخ وين أورن دباكة شلاتش حولدو إز وين خا ديشو بركوشو ديريسوي بارك الله يا ديريسوي آيت ويت أبو كار هنت تابش تامي دخولشتاخ تسويش دحل ولا ياتش تشوش ويش تاتسوم شخص أبو كار هو إدرا هوديش هو سين ستيس ديس تا ستيس أبوي أبو كار ديكني نو تسارجا هو عالديس ستو عالديس قيمادات ستوش تسالاشو حال إشدوشن ستوح شان دول شنك حرش دول شدا قيتا حوس تيجلاتشو عادل كشتو دعوتن عادل دو كشت دعوت شو تسارا ألا دا دشيجا حال بوليش نحبو تساسبش إيتا نو وموستو شو دعوتن عادل دوس تسار شان دق مدينة شي دعوتن شي هلك بقى دا يحيى تدوش بعد إشاء تسار إيش момент يالشا ويتسك إيش دوتي وقوش تسار даже تسيجا دوش عادل ديش باتش ما يقوش دوس يصير دو عادل даже شاي دوش ديش باتش ما يقومش بول دينا إيش تمدق ستوخ ويأخ آرح دوت شو من تاعها سوت أحوية إحتو خربرت نقو آرح بحكيتنا غاسقش بوخ بيش بلاح قيتش بلاح قيتش باتسا غاسقن إحتو بغيتش بوخ بيش بلاح بوي تسار نوي كوغا كاغاتسا велосипед сан юх غاج قيسوشا كوك تيسوش بوخ داتسا بويت شمدو ويدق بوخ بنشن دق بوخ بنشن تسابيش متك تسيسن يناخ это алсен бяккана на религиозной основе, на другой основе кеч арух аура и он ждуча арах болха так нах мела тилбел бу арах бош тилбел буй но тилбел балах батся ер хунду хуш эхкия диес ер мичарду хуш кёрт твоя не хубу элч асто маалар вот кёрт дер хубу элч вой кулен пачалкю جويات يو بوه بويتس قيلن بو متصدر أتسعدر ويسان شو دا ويت أم بني تسبين وين شو بيحتش مو موستا بو وي هم بقوا يوش يازين رسيس ويساستا رسي دال شان كنستوتسي بقوا يوتسر ياتسر وين شو بحكر بقوا ياتسر وين خلق در بقوا يوتسر ياتسر صار حمل دين دول هما وقارع صار إيميل إيدوس دوكومنتش سيرس أديكتوري درجة صار ديشتر خاصة شوم دو إدريك دكومنتش دوش دوشون سبوخ تحت سوت أعلاه ديزوي آخر إياس ديشتو مش ديتسات سدوتش إيوه ماستوش بيت صار يوم كينوش يوش خدر ده شيوق أس بيش بول يناح بوي أس بيش لان يوق إيتوش توك صادور شيدور صار حق دور صار أميرز ده كينوش يس صار ديش درا تيشن بيش سنة وس يوق تيشن بيش سنة شيوق إبان عشبو أسك حديش المسلمان وين خاص لو وين خل نيتس قدر وجدر ديتسا نيتس ديت شمول صنعها كانيتش توجي تسارة إيش تشبهنا وين شير كورتش دي هرسر ورت ويتشان إذا ديرسار إيش إزناح بر إيش بنديتش بر وهون يعني سوتو داديرز دوف كانيتش توجي سوق يوق وان ساسيق أمير ديش والسجة إذا تسان بوخ ديش سنخول
ويخور أكا أتوق إذا يق أمير ديش مالنا بيد وقت تسوق يخش سون ده حلق أمير ديش بالهرشة سوق إتسار بيد شو متاع تيشم ديش سنت أمير ديش خو أكا شو منا ترجويس سنا وقيت ديس سانشينا حديث عديش ترهدو وينا حديث إشتو مش دقة أو أرح در شو حدر لكن دوش دور حالة ويديت سديتشا وين مشر هو أردس سنا هو أردس إشتو مدوشن أنا ما أقول بارك الله يا ديري سوينو الدوح حروي هنس سيزد вообще национальная съезд حقيقة национальная съезд чеченского народа وشهدوا الدنيا عند أمريكي لما صنعنا نقش على قلبل что это خارجا بلا سخينا أمريك نو запад نو وين поддержки юри ودوري وين شتا информационно духу журналист бор ويتا сундак дох ويتا иностранный журналист, и журналист будет говорить, поддержки ритейл, ну, съездил Чхена, еще Советский Союз, Чхена. Это был 90-й год, ноябрь 90-го года. Да. Так, вот директ дуня там был, ночи буй, ора там купюр, веклшар, бахкитер. Так, Америкер, баркеша, асмаалер, бяхкан, бар, Советский Союз. территория арбылыш бяхкан бар ахвай махка барш массу агул белла цар исатсам ти ицет прилаш ноября чут эха вай пачал кулушо вай денет донизм ца пачалка мет оту ес ишта до исер ха вот сумантеха цигаха Советский Союз яха от Чечен-Ингушской республики, Герцогена. От Чечен-Ингушской республики, Верховный Суд цигар местный айдалдуй, цара цадидел чота, вай прилаш дейсер, а цар ворлаш дейсер, вай поча кулшиал Чечен-Ингушской республики. И дейсер цар. Да, из дия чота, и сетсам больше, сухена кичембер, беша Советский Союз, إذا переформатировать сюда это قيش قيش бухца хитсуэр перестройка гласность и демократия Горбачев ворцуайна перестройка гласность демократия so дакекин чолтеха цунаха должен худар эльча 91 года августа цара подписать дедеша договор хипачалки хисуэл от Советского Союза в автономной республике республика Моссо апрель баттага цар специальный закон дякан Моссо автономной республики Советский Союз. Еще союзную статус халэйр. И мосу республик шея, так и мудасер и халхала республик ше притер, так притхлар цара. Цара хо республика Советский Союз признать незаконно захваченную элал дюняны почалш признать цара три республики. Литва, Латвия, Эстония. Отрешить республики Чхена, цара Хецухена, цигар Милоса и Горбачев, наши сада, Форосиос, Меттиван Чхена, цун Гюна был вице-президент Ама Ганаева Рысалсом, из-за ующар была дел цара государственный рочаш, это шанку глацел, да, а? Ta familie werkt het dingen. Is dat uitje, relatie laat artsen wolsje, sunk I pachal gietse uitje, giets oude performatier tena, dat uitje, het zegt gun zo'n gun abel nachboei, als we Янаев is moest zo zeer положение мухол ряче, en ze priet uitje, skoit uitje,
Инза эшит республик хулор, система власти хулор, перестройка гласности, демократия и суду. Демократия это значит свобода личности, ну, свобода личности и гуду. Это значит орстак парату информация, подчеркнул информацию полностью обладать, и информация кечон дайла саится, орстак парату, что политический протест чой, а это кечона протест чой, политическим преследуем хугяс по политическим мотивам, чул рваться. Изду, ако Европе моду в политическом плане кусара саачутся улкуза, кусчул, а приступили уголовничая, а финансовый очень момент чул куза. А по политическому мотиву хуара саачул швац. И сандо хум дирдал, и хумадар, ах юхам социальная защищенность, и хумадар, и свобода личности, социальная защищенность, и худу. Изду, хор стагуй, сун бокойо, ашвал меттигют, суна шена эдо, сун сайалар, сун елар, сун кетчер. Но и сун ашвал меттиг, сун кетчер, и сайалар, сун мохал дез эльче, кино хурдера, ацер модерец. Тут и сейчас. Хинза елес, хуза елес эль. Елес эль. Антху арах моду, хадах кенту, хадаш даже война тебя, чем масарна эметтиг квартир шкиерхум ялакар. Истонهم хуза. Ихум дуй, ихум чах дахкашо, и система демократическая система и горбочу, отчетсон духалбел, отсна юхир, из юхир отчетсон духалбелер, духалбел, эдем ара дел, сухайна, эдем ара дел Москва. Мой долчер, вейгер, тигнах бахнир. Отсна даже танки шкала бышуш. Танки шкала быш. Тулом бяхкер халку сухайна. Да, я иш моссо цара лаца, сацбарша, шашен тепчи топки, там вел давелер, уж давелер. Так его от момента и положение лечена, или леч ашола, Америка давагашия шо, Ельцин гуч вела, цигел танки тевел, шашен хати ец дерига дуня. То есть Советский Союз имел это Шенкюгел доходится указ Дякар как президент РСФСР. Сунба уяцерс, это указ номер 61 или 63. Моссо Советский Союз имел министерство и военный Шенкюгел дахайхир. Это шолашнина, чех долчена, чех дел халк от тулом бохчена. Отсюда на Горбачев, инза أرخ حخيت واتر إذا حوالين شو ده قربتشو هم حوالينا وقار قدر يالشة قربتشو حوالير موسكوا نو إشي كابينيت شو تسويتر إتسيق دعوة لا عيون ياخد إتسيق دعوة بوخي عشاء وجا يلسن خلير تعمل أنا وقت حبلاجين دايال كي يقم تدايس عيات وها عنديز دلقاء عند الله قربتشو عن يهويلر أكا يهويل شرع بريزيدنت SSR وشان دامو يتري عيد ديريكشن كوكدال ويش مصو ريسبوبليك شويرش إيش مصو دهليلر عملو حموخ ويتن حوال أكسار حلق اليول 15 ريسبوبليكي قعدال 13 إلا المتا بان برت بن سارة تصل حلق وقزة بانا هو يسر بلادشكي بوشي Белоруссия. Сега дахай кирш Совет Союза юх ёша дас аст ёша. Дас аст шар дин худер элчет сухена айл дацер юха айл дуас дена разойтись, чтобы затем сойтись. Цер лозунгер. Is худер элче вей хан дас эст ахсут эцан юх киетер доя. И почалхиш дас эстен шолт ага. Гор и почалка, и Совет Союз, дамаяльнаха, все, и Совет Союз дол закон, да нет, вообще надел, от халкаш надел, от уха надел,
والدنيا ضل نزم دوي международ прав سوق الدسر وي مصر دسر الريسبوبليكش سارخا يقيسن يول وين ريسبوبليكا لا دويتس اس رسفسر خل دويتس سو رسفسر يل هيت автономный республикер سلطة союзных خلش وات خل يسخل هيت республики автономный سيجاها كورتا عاشا كومونيست شبر حلخل цар шая ише союзный республика элчол таха цар хитсен бодиш хлер вой санна выборщина вой почав ма куйлари вой выборщин объявитель 27 октября вой Совет Союз должна президент парламент дерек айда машу структуру герб флаг вой я индакайкир цоена а вы же республики в составе РСФСР халыш цар и цацбаш и дагестер Татарстан я Башкирстан хибаш ну цер ца волк цахалар цахар эльстан ити аш ельцене цукуга аш болнах буй ише халдина коммунист бар от коммунист цар от республика это цабутша ишлач халдор ишлач шенаха Совет Союз юха юана уже окешен почалкыша шан айдал юха уже сдышин қидырдыш айдал қолды қойылшер султыха даже сан давление еш ельцина цун гөна болчар давление еш сан тета ашсар ицедуч лилер так а вы цугенаха вы армодольна Совет Союз дадик закон дадачода вы 91 года знаелер вы 12 марта 92 год уже в международном правовом поле воевая на парламенту тисер конституция суверенна и независимо демократическое правовое государство. Это что? А вы же республики, которые в составе РСФСР, халаш почалкаша, хилба уйошет. Цер и эту цебер цер халвал я лидер, цер движение сал. Иш бисен цер от коммунистов вообще бортбина. Ой, почал, кулен чол, уже чек чол. Олка 12 марта. 13 марта вы признать Грузию, а Россия цугена яцер, Российская Федерация, и там яцер. Ах, только 31 марта 92 года шихок издал чол. Султан Ахмед царь федеративный договор подписаться. И федеративный договор подписать Шемба уйотча и коммунист был халгарш, потому что в международном праве их эмабария я уже халкаш. Царь и даться дочь практически захватить Ельцин царей. А цук и царь это дайся дардуаться лучше на кунах около царь октября 93 года царь уже действовал тёпышту он Верховный Совет расстрелять царь. Там еще Хазбулатов сидел. Расстрелять царь Сучура, ял изерсек вина из Москва. Эдерик и пал хаузитен цара раз ки парла ки конституция üyeçaş da ütür. Ки конституция. Из üyeçaş sonra. А царь üyeçol конституция я государство думать сейчас, я референт сейчас, я конституционное собрание сейчас путем опроса населения и царь, а путем опроса населения и боюл шьяц конституции. А царь закон дуэля конституции и да язин. Цуюк яхуэй состав России дал вэюк яздир царь. Ишт хаден он дос юк язин султаха наведение конституционного порядка на территории Чечни и дуча вэй состав России доча чухях илилдо. Хеш dünyada dal voş paçalşı amalar. O tsere itarlilşer harsuyu ya harsuyu hoşser al diyişler ve naosda diyişler ve masna da sadaş suhena ve только кукти утшмедацер ve naos diyişsek vatser и гуржи paçal тser atsarmi ve признаться децугена. Мелчо дасляча халяча. İşte halдар солта признаться яшаюга царь война сразу в декабре месяце, потом в 92 году, Ахмад Аларьох в 94 году, 26 ноября,
а потом уже 11 декабря 1994 года Шиншере Ахшере войны агрессии Томбах Чубахкер. От дизовый Арбехер Томбенсен, да, Арбехер цель Эскер. Кездаля, дохталя политическими другими методами. Арбехер. А вы почал, когда рекал, чаял, вы дадёшь, юга 94-й агрессию, 94 11 декабря Чубахкин. Шиншера Сот Омбен, вы Тулум Бахкин, إيش عتابن إيش أربيخر سوين سرواية هالوني عدركر ور ليبت سير جنرال سويت безопас وقع سرواية مو وايتر يالشة إيش برت بديز خدر ديز وهنا عبد الديز يتصدقكم يش подпишнер أزوايت دور إسكر أردقت وإسكر وإسهلك دبق يوشنر إتسانا تيتوان تشوباشان سان بنزين كيرسين تيتوان باغو بيزال إيش تصحونش ديش بر ساش ويش ورديش بر وإذا يشيات وإيش آراء بعن دع بغيتم بر تحت سارس أي ديس على سار قربوت شو على سار اللي بدو إيفين شو تاع سار подписатель خاصة соглашение على سار دكومنت И хасавит соглашение, документ, дерек дуния та дучду, а хасавит соглашение, мой аче, вен ешем больше, ду и документ. Муадаля, цар вен дина, муадаля, вен ешем больше, ду и документ. Отсул цар эскер эрдехкер, что шишо ашо даля, 17 июля 99 года, его вен чубяхкер, بسا بيحكي وقع بسا بيحكي موغل هنزا داغستاني وهنا تصالش خير اخبط بالش واحد سواء يعني بسا سيغوان شولتا درك دنيا تا او كو دنيا تيرست وال كون يرليك ايش تويت يوتشر خارشو يوتسمنا وقيت ديس سولتا ايفتا اسان دوال تو خما دوتش نيتس از بولش بين دوخ ويناه بولش ام لو دوخ بين بولشا وتقوم بالشولتها نبصو командирш буй хал бөлвон иш гол бел госкомитет обороны суча сё гай кицат болчар со хова вес со ара дуния дол шумата вай вемелч том ба ё арбо дуния та дол хумдуй дуния дол почас ва признаться ё авай том бахча ху адиче сергер вайна قيرم خربوش وينا تيوتر زشيت سر خلاها إبوه ببيز على الصون تدي لرتسارس على الصون إسوا تيجوار هنزا دين بول نحبو هنزا أتشو خلر إش ديكدو على شو كجيت سخنا أوس كبرش توخص حدا يحكر حال حاب يحكر خذ ليل بول نحبو ينسى ترش سيواش ده هالشيء إيش مصر أدش ليش برد مش دو هود صور قنوات أحقوش دالشة ديريكتار مليوش درة ومصر شون بيدح دوش на 90 с лишним процента бар цацбар цакет шлеш бар цацбар кет шлеш бар надо маледи хум элче ти бош бацер үдөш бар иштияш бар иштумдук за анс элче дадит чаур аз дамел элче монта мосында вой долш документу аз обоснованию ахц а зачитать документы один из этих документов иждоку до документ аларчу аслан يشاهدش دول دقوا يعدوا يشاهدوا دقوا يشاهدوا انها да مصر بوخ в интернете قيشنا ويجن هذا отдельно هذا كان должно так что ихума окардуйся отсадуйся весь лахто что харсу dünya до низм садо чаур шунде низм свой почал кулен дена во юхот эка окар ол создадим государство Ой, создавать да ешь, да, свой қол еш, да, почал. Ой, почалка, кюлен ёлшу, ой, почал, пыратях есть. Мы должны освободить свое государство. И қол есть почал, олш варшбуй, и шивой мост о чем поедадал, амялду. И дуэльяц. И что мдух аслан. Дересур. Не спо, да оккупировать еще куда. Да. إيش قارو بيليش بولشار سارجة ما سارجة آلهاتسو هنزا تحدات هدول أتصم تيرداء دولي هنزا هالدات أصبحت دعوة بوخ بيتوك أتشا
iş serse düşüm dat ise bir oxilöş metigat sersen böyle bir lil etto boş madatsi oy sen naus deşmilu sen hallo aç sen muhliot sen miçidol imosuma miçirdus إذا سنا أوليش دوي تحتها آخر دیشتر لیلوش داره دهش آخر نبیش بالباخ و ماستاچم پیدا هم بود iştum dok hami mahkoy hami yijiri vejiri barkoşu Dere söyledik kıyıtan buluş. Hadi çarş. Bir har düç dağıtır. No çatol çan çakeza işte filçan. Duğa beş koyup belçan. Her huşa duşa dege oyuncular وتخا ديكا خوش آيات أوتيا دايرجا قيها دي تسوم داتا ama دايرجا dat يخشى ويش akol pen düçür doy khahtır qılxış dik du dayat yas ماذا ديري سوي آيات ديري سوي لون ديكو دغايا آيات نسامم ديلي شو خيلر دق ديك إسام غلاون دق شو خذا داتا وزحاوي أن أيس دي درقس عجيمال دناق وسط دي درقس الحويش خير قز فوت دول صورة الكرتينة نوخشينا دوغ دوار دول شيج أصوبنا كيجي سوجيما واس بعدك دي شو جينا ورسوا نو كيجينا شبويت أشوقاتشر طيب أشوقاتشر قررت دوغ لاش تعمل سجات ديش بول إيت كيجينا دوغ دودا شوندو ديريس خوشو آيات دال سي دوغ شو دالا شجاخين دول نيتا دوينال لويلق ويدات إبوشانا دادادوي وندالشن أهتم داتسر خزنيا سنجو هنتم ملا أهتا دور يوجي جينا تسيديو شوي خلق ديش جرقلنا بويش شادقة حيث ديش قارتوين أخلق إيش سورتا ديريس خوشو دال سي دوغ شو barkol deriz masar nahoy deriz ama dayat aslan مجا داير زوخ أصلا خايات حبوربانس evet عادي كيول ماش عيل سبوتيا وي غاسقي ما تاخيريو آية دي تاني ستريم كان لما سيش مغين أسا إيدوكشن عادي كيول ماش عيل بيش ديقا لويل مارا ناش قوبل دويل مسيرا عادي كيول amin amin deriz